Құрметті жазылушылар, ассалам алейкум, Нари Геймер каналына жазылуды сұраймын, достар. Көріп отырғандай, түрлі ойындарға Let's Play түсіреді, және интролар жасайды. Апта сайын видеолар шығады деп отыр. Сілтемесі видеоның астында болады. Сілтеменің үстіне басып, каналға жазылып кетіңіздер. Қазақ ютуберін қолдап жүрейік, бауырлар. Фальшивый экран вызова Pro деген программа, өте керемет программа, сондай функциялары көп, әрине жарнамамен болады, сондықтан мен алдын ала Wi-Fi-ді өшіріп тастаймын сол программаны қоспастан бұрын, себебі маған бұл кедергі жасап қалды. Жалпы Wi-Fi-ді де өшірмеуге болады, егер бана біреуге беретін адамымызға интернет керек болуы мүмкін. Жалпы бұл жарнамасы маған кедергі жасап кетті бана. Міне, осы Just for Fun деген программа жасайды. Ал ашып көрейік, сонымен тексеріп көрейік. Әрине мен бәрін дайындап қойдым, бана атын жазып қойдым, Fake Call Screen Pro дейді. Программа жұмыс жасайды, керемет ана. Міне атын жазасыздар осы жерде, сіздерде ағылшынша тұрады, кетіптейсіздерді, қалаған есімін жазасыздар, осы жерге телефон номер жазасыздар. Сосын қосымша фото қосуға болады, галерея, камераға түсіп. Мынау дейтін неше секундтан кейін, мысалы, басасыздар, бірінші тұрған call trigger after 5 second басасыздар, біріншісін басасыздар, неше секундтан кейін, енді көбіне 30 секунд немесе 40 секундтан кейін қойыңыз, енді маған тексеру үшін 5 секунд деймін. Одан кейін сізде егер баяғы телефон болса, онда сізде қандай звондағандай түсі қандай болып тұрады интерфейс, соны таңдаңыздар. Сіздер егер мындай болса түсі, ең астында тұрған, онда осындай болса, сіз дейтін оны мына ең біріншіге қойсаңыз, онда ешкім сенбеуі мүмкін. Сізде, себебі сізде звондағанда мындай болуы керек. Сондықтан сізде звондағанда қандай, сондайды қойыңыздар. Менде бірінші әрине, сондықтан бірінші қоямын. Ары қарай ештемен тимейміз, вибрация ойнатылып тұру керек, болды. Старт кол дейміз, болды. Өз жұмысымызбен жасай береміз, қазір көреміз бізге кім соғады. Жұмысымыз жасап жатыр, мысалы біреуге береміз. Кім? Қазақстанның атақты әншісі, жұлдызы Қайрат Нұртас телефон соғып жатыр. Керемет. Әрине көтергенде ерекше, бір жаман жерде ағылшынша болып тұр, иә. Көтер көрейік. Аха, ағылшынша болып тұр. Қызық, иә. Сондай. Егер сіздерге бұл программа ұнаса, жазып алып достармен әзілдесуге болады. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз достар.